Longtemps, j'ai cru que ma vie se résumait à survivre, à encaisser, à tenir, avancer coûte que coûte, avec les genoux en sang et le cœur en miettes, en me répétant que c'était ça, exister, serrer les dents et continuer. Je me suis construite dans les ruines, avec des bouts de peur, des éclats de honte, des silences qu'on ne prononce pas, des secrets qui collent à la peau comme du goudron brûlant. J'ai fait de ma lumière une armure et de ma gentillesse un bouclier. Je donnais, je donnais, je donnais encore, persuadée qu'en sauvant les autres, je finirais par me sauver moi-même. Je n'ai pas su, je n'ai pas pu, je n'ai pas osé me choisir. Alors, la vie s'en est chargée. Elle m'a envoyé des monstres avec des visages d'anges, des marionnettistes qui savaient parfaitement où tirer les fils, des prédateurs avec des mains douces. Elle m'a mise à genoux, au sol, au fond. Elle m'a arraché mon père, l'homme qui avait été mon roc, ma racine, mon ancrage dans ce monde trop brutal. Et puis elle m'a jeté dans cette histoire avec liesse. Avec lui, j'ai joué ma dernière guerre intérieure. Il a réveillé Ève, la lumineuse, celle qui croit encore au miracle, qui voit le diamant sous les couches de boue, qui espère toujours que l'amour puisse tout guérir. Il a réveillé Kali, la sombre, la tranchante, la justicière, celle qui hurle quand on dépasse les limites, qui brûle ce qui n'est plus aligné, qui ne négocie pas avec le mensonge. Entre les deux, il y avait moi suspendu, écartelé entre la compassion et la rage, entre le pardon et le besoin de justice, entre l'envie de comprendre et le besoin vital de me protéger. J'ai plongé dans les abysses, j'ai touché le point de rupture, j'ai frôlé la ligne où l'on choisit de tout arrêter. Et puis, un matin, sous l'eau de la douche, quelque chose s'est passé. Ce n'était pas spectaculaire, pas de grande révélation mystique, juste l'image de moi-même glissant avec l'eau sale vers l'évacuation. Et cette phrase silencieuse venue de je ne sais où. Celle-là, tu la laisses partir, tu n'en as plus besoin. Le jour où j'ai accepté d'assassiner la version de moi qui se sacrifiait, qui quémandait l'amour, qui pensait devoir tout supporter pour mériter un peu de chaleur, quelque chose s'est réaligné dans l'univers. Ce jour-là, sans tambour ni trompette, j'ai signé un nouveau contrat avec moi-même. Je ne savais pas encore le formuler, mais en creux, c'était ça. À partir de maintenant, je ne renierai plus aucune part de moi, ni la douce, ni la furie, ni la fragile, ni la mère, ni l'amante, ni l'enfant blessé. Je prends tout et je me garde. La forêt m'a servi de cathédrale. Les feuilles mortes ont recueilli mes larmes mieux que n'importe quel mouchoir. J'ai repris le travail, puis j'ai démissionné, non pas sur un coup de tête, mais parce que mon âme refusait de continuer à s'éteindre au nom de la sécurité. Je ne suis plus la proie, je ne suis plus non plus le bourreau de moi-même. Je suis la femme qui sait d'où elle vient, qui reconnaît la profondeur de ses blessures, mais qui refuse de s'identifier pour l'éternité. Je suis la fille de mon père, de ce père qui m'a fait promettre, quelque part dans un souffle, de continuer à vivre pour de vrai, pas pour les autres, pour moi, pour mes enfants, pour toutes celles et ceux qui n'ont jamais entendu qu'ils avaient le droit d'exister sans se sacrifier. Hello? I'm sorry.